Hai guys, hari ini Mama Kanasya pengen bikin vlog nih. Ayo ikutin Mama Kanasya untuk bikin vlog. Pertama-tama Mama Kanasya pengen ke bawah dulu nih guys untuk bikin kopi. Ini aku mau ambil cangkir dulu ya guys. Oke, ini aja deh. Lanjut mau bikin kopi. Ini mau bikin kopi dulu. Oke,